amor supe en la escuela. En la terapia se pasó de lanza la maestra Tania, se gacho. Pero cuéntame qué fue lo que sucedió. Ay, no. Pues ya ves que ando toda coloradita y un poco sudada porque andaba la brinque y brinque que ganamos. México ganó 2-0. Entonces yo llegué bien emocionada. Mi hijo llega con su camisa de México y Lola así, ¡ay, qué guapo! Hija! Y que no sé qué. Y luego las maestras así, ganamos, ganamos. Y yo, sí, no lo vieron. Y yo, no, lo tenemos prohibido, me dijeron las maestras. Y luego yo, ¿cómo que lo tienen prohibido? Pónganle en el celular. Al cabo la maestra Tania no está aquí. Y ya anda de que me grabó porque la directora les puso una cámara para asegurarse que no vieran el mundial. Fíjate qué falta de pasión. Sí, la cultura es que todo Ay, no. el mundial no va a llegar a mí en 20, 25 años. Hay que aprovechar la oportunidad. Bueno, así fue la historia triste. Le dije, no se preocupen, ganamos. 2-0. Dice, bueno, ya tenemos a alguien que nos traiga el dato. Ok. Mira esto. A ver si tu cámara logra captar esto, ¿eh? Mira, quiero enseñarte algo. ¿Dónde estoy yo? Espera. Mira. Casi no tengo internet. Espérate. Algo bien bonito. Mira, le voy a dar para allá. Casi no tengo internet, no se va a oír la música, pero te voy a enseñar la foto. Ay, no sabe muy bien, pero está bien, ya sé. Perfecto. Ok, está bien, ok. Aquí vamos a contar.